Cha na hung pan ding ta chu. Chauvin jan pha. Jan pha in nasa uva hatchungnung Pathen thangvah na eipeh uve. Amen. Amen. Tujan in. Amen. Ngai cheng. Khom khom. Chanu, Hoinunnem insunga dinga tahpi, numei lah dinga tahpi ni ma hi, neo a pet birthday kiman dinga kah le chasang a kiman dinga. Khatvei chu cake asei sei le cake chom khat khat na nok. Chom khat pasa khat kan chom chan chu kan man kit. Ahile, tu chunga chu pu cake khatvei beh, kum 16 bang kilhing ta cake khatvei beh. A thil neo jong le. I bol ma phalam a ti le ka gel a nop ka sa le chu nei le nei lou thum lou ka tia. A tia ka chang man hom bin bin se git man ka ga la kit na. Nao te te. Ka sin na. Ama na chu kidang ka sa ni ke ni chu hoi le kibol le ka do ti chu. Ka le ka chi chen lou ni chu ka mon ni chang ni ka ka ni. Te te kan mun chu ka kin. Kidang ka sa na. Ai la cha cha. Chi ke ni kan kisel na. Hani avang a chu ka dei ta kan kisel na. Te te la ka sin na. Ai la se chol lai to phat. Ni tao khom uva, Pathen ni thangvah khom uva, ama kum 16 alhin bana, abana jong, Pathen hinkho ahuidam peh a. Hi Manulife te ho ama ni kum ni Pathen apuh ham ti chu, kei kasei thei pon, ama ni nom na pen pen khat chu, Pathen hinkho ahuidam peh thei dinga ni tao peh uva, tao peh chu. Atupi ding hi, tute, apate ho hin, Kasah lut cheng cheng kahi ko. Champhai a dinga jong, kipa thu kan sei ding ti chu. Kan sei ding hi tin, ni ha dit lang le houlim phat pi nam te tu kisei sa le. Sei ding um nai pon tin na. Lolhinna nei nikho le. Ichan gei hahsatna tua, ichan gei hung lolhinga. Ichan gei Pathen in pui ham ti chu an sei nikho khat hung man a tin. Ni ahi. Pathen damna pi jeh a kipa ti sei ding bou tin. Ti le. Taona khat nei masa u tin na. Ha? La ka sei sei. La chan pat. taona nanei utin, Nemnu damtheina ding le phattheina ding taona neipeh utin. Taoten Assistant Pastor. Tuni nikho hiche insung, nangman nangailutna cha in, naphatthei insung a, nahinpi nao hi, apen nikho a kipat a tuni chan gei kum 16 chan gei, kala a dammo veisetna tamtah in pha hen lang hijongle damna nahinpeh a, tuni chan gei a nakoma kipa thu kasei thei u hi aloupi in, Hallelujah tin namin loupi jeh a umtah sangtah in kahin thangvah u. Pakai Hatchungnung, hinkho jouse hi nanga ahi. Mipa hinkho jong nanga ahi, chapa hinkho. Abonchauva kahinkho hi nangma khut a um ahi. Anu apa, api apu ten adamsot diu kadei uvin, hai khat jeng jong kajop be pi thei imacha umlou. Nangin hichan geiya nangailutna neivetsah uva damsel a neikoi khom hi kakipah in avel in nang kathangvah. Hijeh in tuni kum 16 chan gei nahin puihoina kakipanau vetsahna kahin puidoh u hiche cake hi, Pakai, mi dingin imacha hijongle tunia birthday apen nikho kilom nu, nangma kathangvahna nu, hinkho pha napeh nu hi, tunia achaina joh hilou, apatna joh ahi, amabana jong ama dinga naphatthei channa ahitheina dingin hiche cake hi nangman ani jouse a dingin phatthei hin boh dingin nakhut a kahin thum. Amen. Pakai, chubana tuni kaphatna kahin chai teng u jongle, nei ding don ding ijakai kahin kisem ho hi, nangman atheng lou um phat le sutheng a, keiho adon jouse a dinga tahsa damtheina le kingailutna apun jing theina dinga phatthei boh dingin jong kahin lhan kit u ahi. Kataona sung uva nakoma kipa thu kaseinau hihen lang, namin kathangvahnau, kangaichat kathumnau hijongle, kasei khel um kha ding ahi, nei ngaidam uvin lang, kasei kha ho loupina le chayahna nangma hung changa phatthei eibohpeh dingin Pakai Jesu min in kahung taovin ahi. Amen. Pathen henga vangphatna le kipana, kipana. Ichung cheh uva Pakai min in kipa thu kahin sei e. Hi candle halna hin nei utin. Chule birthday kimanpeh nu, Nemnu in, teng le candle mei ahin sem le. Birthday la hi chingdon na hung lamkai o. La lamkai. Na, nang happy birthday la hung lamkai na. Teng le, au Chingboi le Nemnu in cake ana pat le na. Nang jong ga ki selfie jing nang sa. Lighter um a. Pham be se. Lighter um lou ta. Ai le. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May the Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, Nemnu. Kei phone hi, bare am da. Ka phone hi, bare am. Nang a ko dei chu. Nang a ko dei, ko dei ya. Nama ka ni asa, nama ka ni asa masa ta. Ban le nu le, nu le ne sa nu pha le a han jing to. Nu le na ne ma sa cha ban. Ban pha le ban che. Nu le ne sa. Nanu len pen. Na nanu ta ching bo. Bo na cha. In hom ni ka bo a. Abana do tum ma hang lang lang. Ana le bela ni sa lo tama. Ni ka sa ni ya mo jouse. Pon pa chunga kipa thu kan sei jin. No jouse jalin Pathen. Kipa min. Tun naote hon neh thei an hop vai le, in a don diu tan. Program ho jouse kitup tai chai lhahsah jal uvin, kipa thu seina, Upa U Lun na, U Lun. Champhai a, Upa Pu U Lun in, program ho jouse, i chai jal uva, kipa thu, Pathen henga in sei pi le. Chuchu tun la program kiman chan chan chu i dei te. Na ding nang tang na ni na. Hom cha tau te. Nge. Tuni ni chila insung a chanu. Mama, kati nikho kum 16 chan damsel a na puiya. Hichan nangman hoidamna chunga insung mite ho. Ken nikho kipana. A-u nao apate, chule sunga ngailut cheng toh. Kan mankhom nau Pakai. Tahsa mihem kaina lai diuva, hitabang. Pen nikho kiti hi, kapu Job in jong, chate pen nikho ana manpi. Hitichun kipana, hintah ana nei un. Pakai, tunin jong keihon jong, hitabang hin, Insunga, aneipa, amancha, chule, aloinu, chule chate ho. Amaho jong Pakai nangman, tabang nikho mang thei a. A-u nao, apate, adang dang jong hin, eikou khom uva. Hitia kipa tah a mang thei a neikoi uva. Tua hiche kin ho, damsel bit keiya, chai thei a kamtah jeh un Pakai, kakipah uve, namin theng loupi sangtah kathangvah e. Amen. Pakai hingjing Pathen, kum 2027, hitabang, pen nikho kaman kit kahse uva, chanu jong damna, hiseana napeh a. Keima jong dama neikoi uva. Hitabang kipana kanei kit nading nang koma katao nahi. Amen. Tuna hitabang neimansah nau chunga, chai thei a neikoi nau chunga kipa thu hin sei a. Kakhen nung teng jongle nangma lungsetna lhagao neiumpi peh diuvin tia. Thangvah pumpuma changa eihuhhing a chungnung pen Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Anu na mai le wala na. Nu ngai lou na. Annabella. Daljin ho chu nu ngai lou. Tuni la chu hung tam thim le amani Melvin su. Ha, ina kinu ta mo.